Үлэлии сылдьар пенсионердар диэтин дьэ онтон бу үлэлии сылдьар пенсионер туора үлэтиттэн тохтуур буоллаҕына, кини бу үрдээбит пенсияны хаһан ылыаҕай? Тута аныгыскы ыйтан ылан барар да? Ити эппитим курдук, дьэ бу 2023 сылга отчуот уларыйан. Ити буоллаҕына отчуоту кытта сибээстээх. Бу киһи пенсионер тэрилтэҕэ үлэлиир, үлэлээбэт диэн отчуот күннэтэ эн үлэҕэ киирбитиҥ эбэтэр эн үлэҕэ уурайбытыҥ хасыҥҥы күнүгэр биир күн иһигэр тэрилтэ туттарыахтаах. Түргэн. Итинтэн сибээстээн дьэ бу үлэлии сылдьар пенсионердар пенсияларын перерасчета урут бу сылга дылы түөрт ый эбит буоллаҕына билигин икки ыйга дылы кыччаата. Онтон аны дьон элбэхтик мунаахсыйар. Билигин буоллаҕына 2016-ттан үлэлии сылдьар пенсионердар өр ылбатах буоланнар суумаларын разницатын уже өйдөөн олороллор. Ол иһин буоллаҕына элбэхтик ыйыталлар хаһан уурайдахпына, хас ый үлэлиэ суохтаахпыный, онтон төттөрү үлэлии киирэбин дуу, эбэтэр олох уурайыахтаахпын дуу диэн элбэхтик ыйыталлар. Бу этиэппитим курдук үлэ биэрээччи отчуотунан ананарынан сибээстээн, барыларыгар маннык диэн сүбэлиибит. Эһиги хаҥа уларыйыыларынан сибээстээн билигин ити эппитим курдук перерасчет срога кыччаата, онон уурайар кэм эмиэ кыччыан сөп. Холобур, уурайар буоллаххытына ый бүтэһигэр урайыаххытын сөп. Ол гынан баран ый бүтэһик күнүн талбаккыт. Холобур, бу ый 30 күннээх буоллаҕына, эн 30 чыһыаны талбаккын, 26-ҕа, 27-ҕэ урайыаххын наада. Оччоҕуна работодатель ити үлэ биэрээччи эппитим курдук биир күн иһигэр биэхэ отчуот туттарар. 27 чыһылаҕа туттарар бу киһи уурайда диэн. Онтон социальнай фондаҕа отчуот киирэринэн көрөбүт биһиги ый бүтэһигэр 30 чыһылаҕа бу киһи үлэлиир дуу, үлэлээбэт дуу диэн. 30 чыһылаҕа 26 чыһылаҕа уурайбыт киһи үлэлээбэтэ чуолкай. Ол туһунан отчуот биһиэхэ бу холобур бу алтынньы эрэ ыйга кини туттарар. Ааспыт ыйга урайбыттара. Алтынньы ыйга туттарда, сэтинньи ыйга биһиги перерасчет оҥорон алтынньы ыйтан төлүүбүт. Алтынньы ыйдааҕыта ол аата доплата буолар. Кини үлэлээбэтэх ыйа буолар буолар. Только отчуоту кэтэһэммит биһиги сразу оҥорбоппут. Биир ый көтөн баран иккис ыйыгар кини үрдээбит пенсиятын ылар, с перерасчетом алтынньыта. Онтон үлэҕэ киирэрин дьэ кини бэйэтэ билэр. Хаһан баҕарар киириэн сөп. Оччоҕуна олору үлэлээбэккэ мин хас эрэ ый олоруохтаахпын иин диэн ирдэбил суох. Оннук ирдэбил суох. Ким даҕаны социальнай фонда олох кимтэн тугу да ирдээбэт, кимиэхэ даҕаны тугу даҕаны ол муоһалаабат, уурайан баран булгуччу биир ый олоруохтааххын, үс ый олоруохтааххын или биэс ый олоруохтааххын диэн. Киһи бэйэтин көҥүлэ. Ону кытта үлэ биэрээччини кытта оттон хайдах үлэтин уларытарыттан тутулуктаах. Только эппитим курдук ый бүтэһик күнүн талыахтаахтар. Холобур, химир уурайаары сылдьар киһи бүтэһик күнүгэр оҥотторбот. Балтыска хүрбэһэттэҕэ ити ыйын көтүтүмээри. Отукка уурайдаҕына кини уже 30 ыйга бу полностью ыйга үлэлээбит курдук көстөр, ол аата өссө аныгыскы ый уже көттө. Оннук диэн толкуйдуохтаахтар. Дьэ, аны өссө биир биэнсийэ билэн